Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia ki he meʻa ko eni ʻoku ke manako ke mamata heʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke u talanoa atu heni ki he ongoongo lelei ko ē ʻo e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ki he kau tauhi sipi. Mai Luke vahe 2, ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he ʻaloʻi ʻo Sīsū Kalaisi, naʻe hā mai ʻa e kau ʻāngelo, pea malama mai e sikaina ʻo e ʻOtua, pea talamai naʻa nau manavahē, ko e manavahē, ka ko ha manavahē. Pea folofola mai leva ʻa e ʻOtua he kau ʻāngelo ʻo ne pehē, ʻoua te mou manavahē. ʻOua ʻe manavahē. Luke vahe 2 veesi 10. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku fakamanavahē ai ʻa e meʻa naʻe mamata ki ai ʻa e kau tauhi sipi? Ko e ʻuluaki, koeʻuhi he ko e fetaulaki eni ʻa langi mo māmani. Ko e hāʻele mai eni e sikaina ʻo e ʻOtua. ʻOku mou meaʻi e kau ʻāngelo, ko e taimi lahi ʻoku tau faʻa sio, tau fakatātā e ʻāngelo ko e hangē ha pēpē ʻoku ʻi ai hono kiʻi kapakau mo hono taipa tapu mo houʻeiki. Tau fakakaukau tautolu ko e kau ʻāngelo ʻoku hangē ko ia. Ka te sio kita ki ai, te te fakakaukau kita ko e kiʻi pēpē ke te lava ʻo puke mai ʻo fua. Ko e kau ʻāngelo he Tohi Tapu ko e kau toʻa kaukaua ē. Talanoa ki ai Saame 103. Haʻa toʻa kaukaua, hoʻomou fai ki heʻene lea, hoʻomou fanongo tonu ki heʻene folofola. Saame 103. ʻA ia ko e fuʻu konga kau eni ʻa e ʻOtua. ʻOku fakamanavahē ʻa e hāʻele mai ʻa e ʻOtua mo ʻene fuʻu konga kau, ke nau fakafeʻao mai ʻa e ʻomi ʻo hono ʻAlo ki māmani. Mou sio kāinga ki he ʻomi ʻo e ʻAlo ki māmani, naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua mo e fuʻu konga kau ʻo langi, ʻo ne tuku mai ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ʻaloʻi ia ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Fakamanavahē ʻaupito, ʻaupito. Ka mou sio ki he ʻofa ʻa hotau ʻOtua. Ko e fuʻu konga kau ē naʻa nau mei lava ke fakahaofi ʻa Sīsū he ʻaho ko ē naʻa ne pekia ai, ka naʻe pehē ʻe Sīsū, ʻoku lava pē ke u kole ha konga kau ke fakahaofi au. Kae fēfē? Kapau naʻa ne kole fuʻu konga kau ko ē naʻe fakafeʻao mai ia hono ʻomi ia ki māmani, ʻoku ta ʻi fē ʻi he ʻaho ni? ʻIkai ko ʻeta fiefia ʻi he ʻaho ni, he ʻaho ʻo e Kilisimasi, koeʻuhi naʻe ʻikai ke hanga ʻe hotau ʻEiki ʻo kole ʻene fuʻu konga kau ke fakahaofi, naʻa ne tuku ʻene moʻui ke mole, koeʻuhi kae fakahaofi kitaua. ʻA ia ko e ʻuluaki meʻa ē, fakamanavahē ʻa e ʻomi ʻo e ʻAlo, he ʻoku haʻu ia mo langi kotoa, ʻosi mai langi, sikaina e ʻOtua, mo e haʻa toʻa kaukaua ko ē kau ʻāngelo ʻo e langi, naʻa nau fakafeʻao hono ʻomi ʻo e ʻAlo ki māmani. Ko hono ua, fakamanavahē e meʻa naʻe mamata ki ai e kau tauhi sipi, ko e fetaulaki ʻa e ʻOtua Māʻoniʻoni mo ʻene fuʻu konga kau ko ē ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko ē ʻoku ne malava pē ke fai ha meʻa ki ha faʻahinga feituʻu pē. Ne fetaulaki eni mo e tangata angahala. Taimi kotoa pē ʻoku fetaulaki ai e ʻOtua mo ha tangata ʻi he Tohi Tapu, ʻoku manavahē ʻaupito, ʻaupito e tangata ʻoku ne ʻilo ʻene angahala, mo ne ʻilo e taau ke fakaʻauha ia. Ne mamata ki ai ʻa Hekaʻa, pea pehē ʻe Hekaʻa, ne hanga ʻo ui e feituʻu ko ē naʻa na femātaaki ai mo e ʻOtua ko Pealehailoai, ko vai sio kae moʻui pē. Ko ia naʻe ʻohovale ʻaupito ʻa Hekaʻa ʻi heʻene mamata pē ki he ʻOtua, ne haʻu ko ē ʻa e ʻOtua ko ē ʻo folofola ange ki ai, ko e kiʻi vai ena ke ʻutu e vai ke inu ʻa ʻIsimēʻeli. Meʻa ko ia. Naʻe mamata ki ai ʻa ʻAisea, meʻa pē ʻe sio ʻa ʻAisea ko ē, ʻAisea vahe 6, ki he ʻOtua. Pea ne pehē ko e tangata loungutu ʻuli au. ʻOiauē kuo u ʻauha. Ko e tangata loungutu ʻuli pea kuo u nofo he lotolotonga ʻo e faʻahinga ʻuli mo taʻetaau. Naʻe mamata ki ai ʻa Siope. Manatuʻi ʻa Siope. Naʻe lau holo ʻe Siope ʻo pehē, ʻoku ou fakaʻamu ke u maʻu e ʻOtua ki ha feituʻu ke u ʻalu ki ai, ke ma veipā. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga foki naʻa ne hanga ʻo tukuakiʻi, fai ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa taʻetaau kiate ia. Naʻe toki lea e kiʻi tangata ko ē ko ʻIlaiū, he ngaahi vahe kimui ʻo e tohi Siope ʻo ne fakahā, ʻoku ʻikai pē ke fai ʻe he ʻOtua ia ha meʻa taʻetaau. Naʻa mo e meʻa ko ē ʻoku ke ongoʻi ʻoku ou kau kovi kiate koe, ʻoku totonu maʻu pē ngāue ʻa hotau ʻOtua. Ko e meʻa lelei ia ʻoku ʻoatu ʻe he ʻOtua kiate koe. Neongo hoʻo ongoʻi ko e meʻa ʻoku kovi mo faingataʻa, ko hono ʻuhinga ʻa e ʻOtua ke fakatafoki ʻa koe mei he malaʻia ʻo e hei. Ko e fetaulaki kotoa pē ʻa e ʻOtua mo e angahala. Naʻe pehē ʻene fetaulaki mo Siope. Taimi naʻa na fetaulaki ai mo Siope, naʻe pehē, ʻai ʻe Siope hono nima ki hono ngutu pē. Kuo u ʻai hoku nima ki hoku ngutu. Kuo u fakatomala ʻi he efu mo e efuefu. Naʻe fetaulaki mo Pita, Luke vahe 5. Taimi ko ē naʻe fekau ai ʻe Sīsū ke tahataha atu e vaka ki he loloto ʻo lī ai, pea maʻu ko ē fuʻu ika. Pea ilifia Pita, ʻene pehē atu ʻa Pita, ʻEiki, meʻa atu mei hoku vaka he ko e tangata angahala. Mou sio ki ai, tangata, taimi kotoa pē ʻoku tau fetaulaki mo e ʻOtua ʻoku fakailifia maʻu. Mou ʻilo ko e taimi lahi ko kitautolu, ʻoku faʻa maʻu ki ai haʻatau fetaulaki pehē mo tau, ko ke te ongoʻi ʻa e māʻoniʻoni hoto ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ne hanga fakavaivaiʻi kita, ke ne hanga fakatōkilaloʻi kita, ke ne hanga ʻai ke te ʻilo. Ko e angahala, ko e koto taʻetaau ʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke tuku ʻetau ʻafungi. Tau ʻafungi heʻetau māʻoniʻoni, ʻafungi he sai ʻetau lotu, ʻafungi he tupu ʻa e siasi. Ke ʻoua te tau ʻafungi ha meʻa kuo tau lava. Ka tau fakavaivaiʻi kitautolu he ʻao ʻo e ʻOtua, ke hangē ko e meʻa ko ē naʻe mamata ki ai ʻetau kau tauhi sipi he hoko mai ʻa e ʻAlo. Mamata ki he hoko mai ʻa e fuʻu kongakau ko e ʻafifio kuo liʻoa. ʻOsi maʻa langi, pea fakaʻosi leva. ʻOua te mou manavahē, ko e tala eni naʻe fai ko ē ʻe Sikaina mo e kau ʻāngelo. Koeʻuhi, heʻikai te mou mate kimoutolu, ʻi heʻeku hā mai ko eni, ko ʻeku haʻu ʻaku eni, ke fai homou fakamoʻui. Kāinga, tau fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e ʻaho Kilisimasi, tau fakamanatu ai. ʻOua te ke manavahē. Te ke manavahē he mate. ʻOua te ke manavahē koeʻuhi ko e sio ki hoʻo moʻui, hoʻo ngaahi angahala. Kuo hoko mai ʻa e ʻAlo, ko hotau moʻuiʻanga ia. ʻEiki, tokoni mai ke pehē ʻemau fiefia ʻaho kotoa pē, ʻoua te mau manavahē ʻi ha meʻa ʻi he māmani ko eni. Koeʻuhi, he kuo ke hoko mai ko homau fakamoʻui.